blisko 30 lat mamy możliwość rozwiązywania konfliktów bez udziału sądu czy z minimalnym udziałem sądu. Temu służy mediacja. Mediacja to jest rozmowa stron z udziałem osoby trzeciej, bezstronnej i neutralnej, która nie wtrąca się w konflikt, nie wydaje wyroków, nie osądza, nie ocenia, po prostu dba o to, żeby strony miały możliwość prowadzenia rozmowy. Mediacja jest tania, nieporównanie tańsza od sumy kosztów procesu, jakie ponoszą strony. Mediacja jest bardzo szybkim postępowaniem. Najdłuższa, którą prowadziłem, trwała 8 miesięcy. Najczęściej mediacja kończy się na 1-2 posiedzeniach, na których strony wyjaśniają sobie swoje własne interesy, wyjaśniają sobie przyczyny konfliktu i szukają zgodnie rozwiązania tego konfliktu. Mediacja, proszę Państwa, pozwala na uwolnienie się od nieprzyjemnych emocji, co nie jest możliwe na sali sądowej. Jest etap wentylacji i wyjaśniania i na tym etapie mediator czuwa nad tym, żeby strony bezpiecznie mogły wywentylować się emocjonalnie. Kiedy to nastąpi, wtedy są warunki do tego, żeby mogły szukać rozsądnych rozwiązań. Mediacja, proszę Państwa, jest postępowaniem poufnym, co oznacza, że strony nie mogą obnosić się z tymi informacjami, nie mogą ich ujawniać, nawet jeżeli sprawa wróciłaby do sądu. Nie wolno im przed sądem mówić, co usłyszały na mediacji. To samo dotyczy mediatora. Natomiast postępowanie sądowe może być teatrem. Każdy praktycznie może wejść, o ile sąd nie wyłączy jawności posiedzenia, każdy z ulicy może wejść, posłuchać i obserwować to, co dzieje się na sali sądowej. I, proszę Państwa, mediacja jest nieformalna. To znaczy przebiega w taki sposób, jak strony ustalą. Chcą jednego spotkania? Proszę bardzo. Chcą więcej spotkań? Proszę bardzo. Chcą, żeby mediator najpierw rozmawiał z jedną stroną, a potem z drugą? Mediator tak zrobi. Strony zdecydowały się na spotkanie wspólne od razu, ale w trakcie na przykład chcą przerwać to spotkanie wspólne i rozmawiać indywidualnie z mediatorem. Również jest taka możliwość. Wszystko, co nie jest zabronione prawem, jest dozwolone w mediacji. W sądzie absolutnie nie liczcie Państwo na to. Jest sztywna procedura, która wymaga tutaj pewnej dyscypliny. I na koniec bardzo ważna rzecz. Strony znajdują rozwiązanie, które jest dla nich sprawiedliwe. To one oceniają, czy ich rozwiązanie jest takie, jakiego chcą. Sąd wydaje wyrok, mając na uwadze tylko przepisy prawa. I te przepisy prawa nie muszą niestety zaspokajać interesów stron, bardzo często ich nie zaspokajają. Wyrok daje rozwiązanie zero-jedynkowe. Jedna strona wygrywa, druga przegrywa. W mediacji obie strony odnoszą sukces, bo obie strony zaangażowały się w rozwiązanie problemu. I autonomia konfliktu, proszę Państwa, w mediacji oznacza, że jeśli strony wypracowały porozumienie, wypracowały ugodę, to sąd już nie prowadzi w tej kwestii procesu. Bada tylko, czy ta ugoda odpowiada prawu. Jeśli tak, zatwierdza ugodę. Jeżeli ugoda przewiduje obowiązki, które można egzekwować u komornika, nadaje klauzulę wykonalności i taka ugoda zatwierdzona przez sąd stanowi tytuł wykonawczy, tak jak gdybyście mieli Państwo wyrok czy nakaz zapłaty. Drodzy Polacy, mój ukochany narodzie, przestańcie procesować się o wszystko, co tylko przyjdzie Wam do głowy. Kiedy powstaje problem, zacznijcie szukać mediatora, a nie prawnika, który zaprowadzi Was do sądu. Dziękuję.